Hola chicos y chicas, aquí Tiago. Estamos jugando Minecraft 2018. Este juego lo recomiendo mucho. Al final del video voy a mandar saludos. Pónganle nombre a la serie, pónganle abajo en comentarios, pónganle un nombre a la serie, por favor. El video va a ser de unos 5 minutos. Voy a ir haciendo muchos videos de esto, así que estén atentos a mi canal. Está muy bueno este juego y se lo pueden instalar, no cuesta nada. Vamos a ir a matar a ovejas, pero primero voy a recoger esta madera. Vamos a irnos acá. Wow, demasiadas ovejas. Mataré a este. Tienen que comer más. Ay, se me salió sin querer. Vamos a ir cortando. Ahora sí. Tienen que comer demasiado para ser grandes las ovejas. Discúlpenme si se oyen ruidos, es que mi papá están hablando. Es un chanchito. Vamos a matarlo. Vamos a matarlo. A ver, ¿qué nos va a dar? Bueno, seguimos. Bueno, no crecieron todavía las ovejas. Vamos a agarrar allá más cosas. Seguimos. A ver. Mira, allá hay ovejas. Oh, demasiado baño de azúcar. Vamos a sacar mucho. Wow, 2 ovejas. Vamos a agarrarlo. Después haré otra serie. Haré esta serie como 10 capítulos más o menos. Creo que armo un poco, pero va a ser cortito la serie. Después voy a hacer otra serie. Voy a hacer otra serie con mi primo. El próximo video voy a grabar Clash Royale, así que estén atentos. A ver. Mira.
Eh, Vamos a agarrar. Voy a ir a buscar una montaña y ahí voy a hacer mi casa. Allá voy a hacer mi casa. Sí, ahí la haré. Wow, está re lindo. Agarraré muchas rosas. Tengo que hacer. Así que pónganle nombres a la serie en los comentarios, por favor. Y después grabaré Clash Royale, ya les dije. Y después de vuelta a Block Strike. Ahí está la vista colina. Ir por acá. Perdonen si se escuchan ruidos, que está lloviendo. Disculpen. Voy a agarrar tierra para subir. Se está haciendo de noche, tengo que correr. Ya haré mi casa. O aquí nomás. Aquí la haré. Bueno, haré. Díganme en los comentarios dónde quieren que haga mi casa. Voy a dormir. Espero que les guste esta serie. Ustedes pónganme en los comentarios dónde. Allí, por allá, por donde ustedes quieran, yo hago ya la casa. Hay una mini casa. Listo. Por acá haré una casa provisional. Haré. A la casa es porque es provisional. Bueno,
Cristaldo. También saludo para Nahuel, Alejo y chau chau.